Heb olau, tydi'n llygaid ni ddim yn canfod llawer, ond rhaid cael rhyw ffynhonnell olau i dywynu ar pethau. Mae'r bylb yma yn tywynnu golau gweladwy, ac mae golau adlewyrchu oddi ar y pac pŵer a'r bylbiau bach yma sydd ddim yn tywynnu golau gweladwy. Os gawn ni fwy o olau byth, mae'n bosib i ni weld y byd i gyd. Rydym yn gallu gweld y bwlb yn tywynnu golau, ond da ni'n gallu gweld llawer iawn mwy. Yn gweld bod yna 2 fyg ar y bwrdd o wahanol lliwiau a ryw fag plastig ar y bwrdd hefyd. Da ni'n gallu gweld bod yna rheiddiadur at y blaen y labordy a rheiddiadur tebyg iawn yng nghefn y labordy. Da ni'n medru gweld y tap, y 2 dap ar y sinc. Ond oes yna mwy i weld tybed? Os nawn ni edrych yn y rhan isgoch o'r spectrwm, electromagnetic, rydyn gweld llawer iawn mwy. Rydyn nhw'n medru gweld i ddechrau bod y pac pŵer ei hun yn boeth. Rydyn ni dal i weld y bwlb fel syni o'r blaen, ond mi fedrwn ni edrych yn fwy gofalus ar y bwlbiau bach a gweld bod rheini'n gynnes hefyd ac yn tywynnu mewn isgoch. Beth am y 2 gwpan? Mae un efo diod oer a llall efo diod cynnes iawn, yn agos at 40 grad Celsius. Ac mae'n ymddangos bod yna rhywbeth cynnes tu nôl i'r bag bin hefyd, efallai myg arall. Mae'r rheiddiadur a flaen y labordy wedi ddiffod, tra bod y rheiddiadur yng nghefn y labordy yn tywynnu gres ac yn llawer iawn cnesach. Be welwn ni ar dy blaen y labordy? O, mae rwy'n wedi rhoi yr ddesg ar dan. A hefyd, beth am y tapiau yn y sinc? Mae un yn gynnes iawn a'r llall yn oer. A mi fedrwn ni weld dŵr yn diferu o wahanol lliwiau os edrychwn ni'n ofalus. Ac felly, mi fedrwn ni hefyd weld olion gres, lle mae yr athro wedi bod yn eistedd yn gweithio'n galed. Mi fedrwn ni weld lle mae'r athro wedi bod yn troedio ar hyd y labordy. A hefyd, mi fedrwn ni weld adlewyrchiad o'r 2 athro yn chwifio i ddeud helo. Hwyl i chi.